Ompunta Saribu Raja, jolo dung tubu do ompunta si Raja Lontung tu portibi on, asa laho imana muse na laho mandapothon hahana dompak Barus. Ndang di kandungan dope ompunta si Raja Lontung ditinggalhon daong, jolo dung tubu do ompunta si Raja Lontung tu portibi on. I pe asa laho imana na laho mandapothon hahana ompunta Patuan Raja Uti dompak Barus. Di na mandapothon hahana imana dompak Barus, i ma na pajumpa imana sada borua na uli, si Homang na Homing goarna. Tubu ni on dua, sada baoa, sada boru. I ma ompunta na margoar si Raja Borbor. Dung tubu ma tu portibi on na dua on, laho do muse imana dompak Barus mandapothon hahana ompunta Patuan Raja Uti. Ia dung magodang ma ompunta si Raja Borbor on dohot boruna sasada on, dihutuhutui boruna on ma inongna on, i ma ompunta boru si Homang na Homing. Dibereng boruna on ma di simanjujung ni inongna on adong sada pangko manang taruge, i ma na binaen ni ompunta Saribu Raja nangkaningan i. Isungkun boruna on ma imana, inong, ai songon na adong huida i simanjujungmon pangko manang taruge. Dialusi inongna on ma boruna on. Ai i ma danggi, ai so huboto manang aha nuaeng i. Butbuthon ma jo inang, manang cabut ma jo i, inna. Burju roha ni boruna on, dicabut ma pangko manang taruge na binaen ni ompunta si Saribu Raja i, na di sitarupon ni ompunta boru si Homang na Homing nangkaningan i. Dung dibutbut on, gabe kembali ma muse wujud ni si Homang na Homing on songon na parjolo i. Laho ma imana. Alai andorang so laho, marpingkir imana, ah, nanggo apala sada tehe di ahu gellengkon, inna rohana. Diboan do anggo boru sisada-sada on, laho ma halak i tu harangan muse. Tading ma disi sahalak ni ompunta si Raja Borbor on. Ia ompunta si Raja Borbor di luat on nunga dolidoli, songon hata songonari. Ompunta si Raja Lontung pe na tading di Sabulan manang di Banua Raja nunga dolidoli. Sai mardalani do halak on di harangan i mangalului i dia do among ni nasida manang panuntun ni nasida. Na so panagaman, pajumpa ma halak i ompunta si Raja Lontung dohot si Raja Borbor di sada inganan. Marsisungkunan ma nasida. Songon na ibereng ho ahu, inna ompunta si Raja Lontung. Ro muse ompunta si Raja Borbor, ho pe songon na ibereng ho ahu, inna. Ujungna pasoal halak i di sada inganan on manang di tombak on, ujungna marsiranggut ma halak i, marbadai ma halak i. Di na marsiranggut on nasida, pitu ari pitu borngin nasida bergumul, ndang adong na talu, ndang adong na monang. Sama-sama rap loja halak i na dua. Ai boasa dohonon ndang adong na talu, ndang adong na monang? Alana ai sada do among ni halak i, sada do bapak ni halak i, sada do mangalean parbohalon tu halak on na dua. I ma ilean ompunta manang among ni nasida parbohalon tuson, i ma nidokna batu paromasan. Lapatan ni batu paromasan on, molo nunga dilean on tu na dua on, ndang olo loja, ndang male, ndang mauas, i do asa sarupa gogo ni halak on na dua. Jadi ompunta si Raja Lontung dohot si Raja Borbor, on do na marhahamaranggi sada bapak alai pulik ina. I ma molo si Raja Lontung dohot si Raja Borbor. Jala adong do ende ni on manang dodingna. Asa hudodingkon jo damang da. Maranggut ma ompunta i, ompung si Raja Lontung dohot si Raja Borbor i, di tombak Longolongo i. Parboha i dibaen mangallang parbohaon i, batu paromasan i dilehon amongna i, baen Saribu Raja i dilehon ompunta i, baen Saribu Raja i. Digoari ma tahe, i ma aek partomas i, paranggutan ni ompu i na di harangan i, paranggutan ni ompu i na di harangan i. Ala naung loja na dua i, aradi ma nasida i, marsisungkunan ma hape sahamondoman, Ompu Saribu Raja do among ni nasida i. Ai molo songon i hape, ho do hape anggingku i, inna si Raja Lontung i tu si Raja Borbor i. Ho ma i tutu, inna si Raja Borbor i. Ho ma i tutu, inna si Raja Borbor i. Mardos ni roha ma tahe, ompung na dua i tahe, sada tu habinsaran, sada tu hasuhuton. Hita ingkon pajumpang do dohot amongta i. Hita ingkon pajumpang do dohot amongta i. Digoari ma tahe, i ma aek partomas i, paranggutan ni ompu i na di harangan i, paranggutan ni ompu i na di harangan i. Digoari ma tahe, i ma aek partomas i, paranggutan ni ompu i na di harangan i, paranggutan ni ompu i na di Dolok Sanggul i. Jadi i do amang dohot hamu inang, molo ompunta si Raja Lontung dohot si Raja Borbor na marhahamaranggi do na mangga, sada bapak do halak on manang na sada among, alai tutu puli ina. Jala siangkangan do ompunta si Raja Lontung, sipaidua ma ompunta si Raja Borbor. Jadi di hita pomparan ni ompunta na Lontung on dohot si Raja Lontung. Alana marbeda do na Lontung on dohot si Raja Lontung. Molo na Lontung on, mulai ma i nangkaning na hudokkon i, na lima i. Ompunta Patuan Raja Uti, Saribu Raja, Limbong Mulana, Sagala Raja, dohot Silau Raja. On ma na Lontung on. Molo si Raja Lontung, sian pomparan ni ompunta si Raja Lontung ma na pitu tu toru. Jadi asing do na Lontung on, asing si Raja Lontung. Jadi na tudokkon di hita pomparan ni ompunta na Lontung on. Alana saleleng on godang do hubege jala ro do tu ahu sandiri mandokkon, molo hamuna pomparan ni Lontung, berenami do hamu, inna si Limbong dohot si Sagala. Jala molo songon ahu na mandok, memang sambalik boi ma i, ala ni aha? Dibuathon halak i tutur sian ompunta boru, namboru ni nasida, i ma ompunta si Pareme manang si Naboru Pareme. I ma tutur dibuat limbong dohot sagala, na sai mandok berena pomparan ni ompunta si Raja Lontung. Alai laho hita muse, molo hita halak Batak na manorushon sejarah ni Batak, ise do tahe? Kan anakna do manang baoa, jala tutur sian baoa, jala mamboan marga pe sian baoa do, ndang songon halak Padang sian borua, daong. Molo hita Batak, baoa do manorushon marga. I do molo ompunta si Raja Batak na jolo, jangankan na jolo, sahalakon songonari. Molo so adong keturunanna baoa, ndang sonang rohana. Olo sampe ulakhon mangoli, mangoli muse sampe adong dapotna baoa. Alani aha? Asa adong manorushon tarombo ni ibana, manorushon parmargaon ni ibana, unang putus disi. Jadi di hita khususna Batak, manungkun ma jolo ahu. Andorang so dibuat ompunta si Saribu Raja ibotona, limbong sagala dohot pomparan ni ompunta Silau Raja, manjou aha do tehe pada hatiha i tu ompunta si Saribu Raja? Kan manjou hahang do manang abang do halak on na tolu. I ma si Limbong, si Sagala dohot Silau Raja. Kan manjou abang do on tu ompunta si Saribu Raja. Ia molo tung pe naung ibuat ibotona, ibotomuna i ma pariboto hamu. Hita Batak, hita manorushon sejarah manang tarombo sian baoa. Antong, molo manjou abang do tingki so dibuat ompunta si Saribu Raja ibotona, kan manjou abang do si Limbong, Sagala dohot Silau Raja. Ia ibuat ma ibotona. Ba hami pe tong, ai hami turunan manang anak ni ompunta si Saribu Raja. Ba tong do tinodohon nami do hamu da. Unang holan sambola pihak ibuathon hamu. Hita buathon tononta sian baoa. On do na manorushon tutur manang parmargaon. Unang holan sambola. Molo sian i do buatonmu, boi. Alai molo sitohona, tinodohon ni pomparan ni si Saribu Raja do pomparan ni ompunta si Limbong dohot Sagala dohot Silau Raja di angka na olo. Alana songon on, di hita halak Kristen. Hah? Salangkon si Jesus. Si Jesus, piga siseanna? 12. Nunga hita dokkon si Jesus i ise? Anak ni Debata. Salangkon 12 do sisean ni si Jesus, na 12 on pe ndang sude hot manang tunduk tu si Jesus on mangihuthon hatana. Adong do na menyimpang. Jadi hita pe pomparan ni ompunta si Raja Batak, khususna na Lontung on. Ia, terserah hita ise ihuthononta. I do sai didok. Horbo ni Pearaja manggagat i balian, molo so lomo roha, godang do sidalian. I ma sidohononku. Ingot hamu, tutur sian dia do laho ihuthononmu? Alai molo ahu mandokkon, ihuthononku tutur sian baoa, ndang sian borua. I ma sidohononku di hita pomparan ni ompunta saluhutna na Lontung on. Songon i ma jolo na hupatorang tu angka damang dohot dainang. Molo adong angka na hurang dope, boi dope sungkunononmu naeng secara langsung, boi do amang dohot hamu inang da. Horas ma di hita sude. Horas, horas, horas.